Indesit marka Hotpaint araçtan çamaşır makinesi. Eğer sıkmaya geçmiyorsa, suyunu da boşaltıyorsa burada tako var. Bu takonun içindeki şu bölgede boşa dönüyor olabilir. Tako bozulmuş olabilir. Önce şu kabloyu ölçüp ondan sonra şuradaki şeyi çıkartıp boşa dönüp dönmediğini kontrol edin. F2 arızası. F2 arızası veriyorsa buna bakın. Hani sıkmayı yapıyorsa, yaptıktan sonra eğer sıkmaya geçmiyorsa büyük ihtimal bu bozuktur.